Seguimos aprendiendo guaraní, repartiendo la comida. Eme'ẽ chupe so'o michĩmi ho'u hag̃ua. Dale a él o a ella un poco de carne para comer. Ápe oĩ heta so'o he'u hag̃ua. Aquí hay mucha carne para comer. Emoĩ pe ýpe chyryry ña'ẽmbépe. Pone ese pato frito en el plato. Ñamboja ko hi'upy jehe'a mesápe. Acerquemos esta ensalada en la mesa. Henyhẽma ko ña'ẽmbe. Ya está lleno este plato. Repetimos. Eme'ẽ chupe so'o chyryry ho'u hag̃ua. Ápe oĩ heta so'o he'u hag̃ua. Emoĩ pe ýpe chyryry ña'ẽmbépe. Ñamboja ko hi'upy jehe'a mesápe. Henyhẽma ko ña'ẽmbe. Mucha suerte con la pronunciación y espero que me sigan en mi canal de YouTube. Les espero allí. Y mucha suerte con la pronunciación. Aguyje.